Kareng Rongpharpi Sub Juri ahithi along theso kejor bom ahut inut keche aso theso phelangno tekanglap. Lasonsi lakha 26 Duarbagori keparlo Dolamara Sarbura Ingti arong amekar Kareng Rongpharpi Sub Juri ahithi along arnivang ason thakthak han chojordunlo. Bonta Phaikuni niphai 24 arni inut akengsang theso kenamponji pura kopi koson penlone theso phelangno pitekanglap. Lasi lapuson ilitum Karbi akhei aphan ik kelang plot pen ke ningduk meme aphong aphong abatai batai lapuson keche kebe aso atum nanglang plot abangke ilitum Karbi akhei atum ta chechak ding nangne pusi kacheroktok arat atum pen chethan. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Limen chethang thani? Limen ke Kareng Rongpharpi. Kadang di. Patumi apor nangli ladak Humbar bojar along nangli Sub Juri bojar along dunlo. Laso bang akhei atum nangli theso lapen nangli kejor ahormu varlap. Di. Laso video pen nang an viral lo. Karbi Anglong angkang atok ano anuttin aphone along tame lelo. Laso aputhak ko-an ahok lo, ko-an lukson lo? Lukson pen nang an lukson lo. Lapen ke he. Mane akeng pen ta sak kanglo. Ako bling pen ta var kanglo. Ke neli pudu abang ke, theso abang ke thethom pen 20 pule he chupudu. Ke bang nanghangpon ke thephli pen 20 pu jalo. Ke dak pen ke neli ta iska pho si othaipo. So iska pho othaiponlo, ke neli ta se dak thethom pen 20 chojor damlo. Alam ke neli lam ke pudu. Amat ning nangthi gihaklo. Te hala ason ni kangri kangkrang pen ma ma koson lo nang ke ini ke theklong ke? Ingri ingkrang kre bo. Kalang, ke. Kalang ma. Soteng kayeteng. Theklong. Alam kachipho ilok abang ke koson pen hala abang ke nanghang ke nangtum? Ninghang ke lapulote, mane homsra thephli pen 20 nangphak jale he. Ma o thephli pen 20 ke un-elo. Thethom pen 20 si neli chojor bo. Jale he. Lasi neli ta pa hadak pen ke iska pho pen si nangthai rong abang ke. Jale he. Ke neli ta iska isi pen iska ni bang ne pusi. Neli ta ha pon chojor dunlo he. Amat laso alam nangkar arna juje de amatsi he. Pipi de pu amatsi nangphang nukang ik el. Te la ke, ko-an lukson lo laso atheso ke kesak ta saklo ma? Kesak ta saklo, akeng pen keng-op pen si kesak. Kalang ma. Keng-op pen saklo. Ako thengplang pen tangvar pikanglo. Te haladak bojar committee atum haladak nangtum aphan nangthekdun long ma theklong le? Aphi nangthekdun longlo. Nangtheklong ma? Nangthekdun longlo. Purino baideo. Netum ne nanglang unpo pulo he. Nangchechakdunlo. Lasi masur ta aphi ke mas tax nangrungdunlo mati. Tax nangrungdunlo ke labang ta poisa nangnelo, nangli ke hormu pini ke hormu lukson etlo. Pini ke tax nangpidun nangnelo pu nangpu ke. Ko-an dak lukson ante? Lukson ke pini 30 30 ke luksonlo. 30 30 ke luksonlo di. Tangte nangli haladak kedamtang tame nangtum kejordun ma lason aghotona dobom ma, do ma? Avepin la. Avelang. Itum henlo first lo. Kalang di. Ako phin ta thangta ave he. Tangte haladak nanglitum la Karbi atum kejor kelang atum do hala song angbong pen mane mane nangthek non nangrapdun do ma ave? Neli ke chinine dalo tumi abang ke, ngerapdun abang ke. Kalang de. Mane neli nephi chelang, nephan chelanglo, neli ning kang, neli ning ke-oilo he neli. Kalang lo, kalang lo. Ke neli ne west ne si le baphrang mati. Ke party atum nangram thekthedetlo. Party atum nangle daphrang mati nangcherapdundunlo he. Kaike. Majok aphan sitame son cherapraplo he. Ke tumi ke neli si le baphranglo, neli si ho aphranglo jo. Non kevangji aphan abang ke lason pivedet te, just neli mathalo. Tangte la Karbi ahamphang atum aphan nangli ahin pen kopilo lason angdeng ke? Ingsai ni pusi pu ma, ingsai nangne pusi pupo lason? Lason abang ke. Nangli kopilo ante ladak nangli kaningje ponji abang ke kedamtang non kevangji ta kephoji si ilitum ke iphrangsi ke-ong lang. Dei. Halason angbong pen ili Karbi pen danglo hadak bojar atum aphan nangli ahin pen kopilo message kepiji ke? Neli ke lason nangcherap nangchetongdun te pu jalo he. La an manta. Si lason ke mo non kevangji abang ke lason nangklem pidundedet te. Kon nanglang nangpo pu jalo he. Abang ke. Jadi si abang ke. Chalo. Upper Tarapung SGB akimi Babu Teron ahemtun atum pen KAAC aphan kachoroji aphan pherangke amei kephapon. Sonsi lakha 25 Nilip keparlo Upper Tarapung Ram Rongpi arong non KAAC pen SGB akimi Babu Teron pen KAAC atum lapen MP Amarsing Tisso pen Tuliram Ronghang atum aphan Babu Teron ahemtun pen kachoro athe. Kedamtang ningkan 12 anke SGB kave pen ajok kesungsi dolo sita nonke nelitum Upper Tarapung rong throk arong aphan SGB nangkipi apot nelitum hemtun isi pen sita laso chetai along pen kachoro pajirlo pusi SGB akimi Babu Teron ahemtun pen kachoro pajirpon. Borpung pen nelitum apherangke Longram Hanse nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Neli lamthe isi dak Tarapung arlok aphan seme, area atum aphan seme neli ahin pen akero pingtung. La kadokave nelitum PS along klemrappet lapen arlok si Borgaonbura aphuthak kachingki kachethan la kadokave along nelitum keklem asai arji dingklui along sitame akebeng kephan avepin pen mesen pen kepechun long apot kedo-an arat aphan seme akero pilo. Lake kadokave nelitum keklem kedam aki-un apot kali, rat akacheto, rat akacherap, nelitum aphan supported pensi kadokave chunlo. Lason thakthak si angsong along sitame nelitum aphan kemesen pen joike pen nelitum aphan nangkepechunpi apot alanglitum aphan seme akero pilo. Lasi pedap neli nanglitum aphan nangkehang mate nangtum media atum aphan kehang ke lahenlo. Laso kagos nelitum kachot longdong, lake nelitum methang akethek apot kali. Bonta me Karbi Anglong KAAC kachari Doctor Tuliram Ronghang lapen MP sir lapen George Rongpi, la kadokave Team Karbi Anglong kedo-an atum nelitum aphan akanghon akangjinso pensi nelitum joike pen kelong apotsi nelitum family si hem la puriar isi la nelitum ahin pen laso a-certificate kechot longdong aphuthak akero kepi aphansi nanglitum aphan ha lahenlo. All India along sitame alangli MP sir Amarsing Tisso aphan seme akero pi ingtung. Alangli nelitum aphan, alangli hem achatai along amatsi nelitum aphan joike pen chinghon amungso aphan laso SGB akam aphan a-document mate laso certificate alangli rideng pen kepajir apot lapen kadokave keklem kachingki kachethan along an seme alangli nelitum aphan mesen pen mate joike pen nelitum aphan kerap kepi apot alangphan akero pilo. Lason thakthak alanglitum klemrappet Nilip Board Chairman George Rongpi aphan seme neli ahin pen suri suri akero pilo. Alangli nelitum keklem kedam kethekthe ke-un-e along an seme alangli kachepadukpik pen laso certificate kepachon plot an aphan alangli kadokave keklem kedam kachingki kethan khoros pen danglok seme alangli nelitum aphan akerap apotsi nelitum pedap apor family isi mate puriar isi nelitum akero pilo. Lasi nelitum akachingrum mate nanglitum aphan akehang ke lalo. Nelitum aphan lason apor mate lason thedung asai angdeng nangpaklemji aphan alanglitum aphan, alanglitum ahin pen joike pen nelitum aphan nangkerap apot lapen nangkepi kepajir apot thangnat akasiksak avepin pen alangtum nangkerap apotsi non BJP sorkar along kecharibom CM sir lapen MP sir lapen Board Chairman sir George Rongpi alangliphan seme nelitum ahin pen, puriar ahin pen akero piji aphansi nelitum chingrumlo. Lasi nelitum Tarapung along ningkan 12 angbong so SGB avedetlo, sitame non nelitum aphan joike pen nangkepechunpi aphansi pedap apor kachingrum alamthe ke laithenat aphansi nelitum kachingrum. Lasi nelitum puriar isi angbong mate family pen si alangliphan akero pilo. Lasi ansose alanglitum akeklem kedam along ansi arnam hirjume pedonang lapen alanglitum nelitum aphan akerap lake non apuchot kali, kevangji apor an sitame nelitum aphan nangrapbomlang lapen alanglitum pensi kadokave nelitum sitame aphrang aphan kengkam chordun longpo pusi nelitum ahin pen akero pilo lapen non kelong sorkari gaonbura akesar asarbura do ma? Do. Ante alang nangli pen kopine ale sorkar sor aphan tame mate no, non kecharibom atum aphan tame nangli akero kopine pi ingtung ma? Laso aputhak kelonglok pen po. To, labangso SGB pu Tarapung havar along akemang apotsi kechun apot akero pi apor program en pen ajok akero pilo. Ya, aphrangsi media abangphu atum aphan neli akero pilo, ladak nelitum along nangkachetongdun pen puthot labangso nelitum kechopha pen nangchetongdun apot aphrangsi media atum aphan neli akero pi parpiklo. Lasi neli ahin pen SGB keklem abangphu akesar pu neli helo. Apotsi neli ahin pen kechoro kangtung ke lalo. Aphrangsi mo ilitum kedamtang President pen ladak akero ateng avelo, lasi neli ta la athek kaprek kero thekthelo, apotsi aphrangsi MP sir lapen ke council along kachari CM sir atum aphan aphrangsi akero pilo, anparta labangso arong along, ke labangso area along itum akesung aphrang pen ningkan 12 angbong pen itum labangso kesiksak akesung Tarapung havar along SDB aphan kesiksak do, itum NOC sitame itum ahavar kaprek pensi itum endam nangkok, an kesiksak apot non itum aphan kipi pajoike apot alangliphan lasi akero pi ke lahenlo. La itum aphan kejoike pen labangso SDB arpu Tarapung havar along pachelonglok lapen paklem long apot ke lake la chorovek nai lapen chorete do-un-e, lasi neli alangtum aphan suri suri labangso havar Tarapung area angkang akejoi van akedoji aphan si alangtum mathalo, akesung keboi chini pen ajoksi mathalo, alangtum itum aphan joike pen labangso SDB appointment kipi apot alangtum MP sir atum aphan tame akero pilo. Lahenlo neli ahin pen akechoro kipi kepajir dengke. To pidap pordak Upper Tarapung Sarthe Rongpi arong along nelitum dak family isi Teron hem, Teron hem asor family isi pidap kachingrum along aphrangsi social media abangphu mate la media abangphu aphan aphrangsi akero pilo. Athe nelitum akehang lapen nelitum nangkepachini ateng pen nangli dak nangkahumri apot aphrangsi akero pilo, lapen social media kelang abangphutin aphan seme nelitum ahin pen family ahun pen mate hem isi puriar angbong pen an do-an apuriar pen seme nangtum aphan suri suri akero pilo. Lasi pidap apor nelitum lamthe isi kachoroji aphansi nelitum chingrumlo. Laso kachingrum alamthe ke lalo, kedamtang 24 di. 18 miyong de. Kedamtang tarik 18 arni Diphu along MP sir ahirideng pen Tarapung ari dingklui pen SGB avedet along pen sitame kadokave itum kachinghon amuso Babu Teron aphan nelitum ahin pen kadokave alangliphan laso asak mate laso akamang aputhak Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang along pen nelitum kachingki kachethan mate laso kadokave laso proposal ateng pen nangkedeng pen nangkepechun apotsi nelitum pidap apor chingrumlo. Lasi neli akero pi ingtung Karbi Anglong kechari pon non kechari bom Autonomous Council along kechari Doctor Tuliram Ronghang kehai aphan neli ahin pen suri suri akero pi ingtung. Athe alangli kadokave alangli nelitum aphan akerap thedung akerap kipi apot joike pen nelitum aphan laso aborkangbura laso certificate chi-ot longdong an alangli kadokave nelitum aphan nangkeklem pidun apot tame alangphan akero pi. Lapen alason thakthaksi alanglitum klem rappet. KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Bithung arat atum aphan pekar-om keron pon. Nijang Karbi Anglong Bithung constituency arlo Taradubi pathu aklam along lapen Tumpreng Open Stage along Phaikuni achiklo niphai 25 arni KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen pekar-om akejoi pen keron pon. Lasonsi bangso pekar-om keron pon lake Council pen mate sorkar pen le keron kali, KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang asarpi Karlitang Basapi Teronpi lapen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang asopo Singdon Ronghang alanglitum amensi ron pon pusi pachini pon. Lason thakthaksi Bithung Rengthama constituency angkang arat atum anke pekar-om long-etji thangnat ta matha nangne pusi than ponthu. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Neli pei amen pen, Karlitang neli pei amen pen, neli sopo akleng abang, Lengke DCC hedon pen Bithung arat atum aphan kipi, ethe neli pei ahirjume pensi ta laso pirthe lang dodun, lasi neli pei asu lo, neli sopo abang government pen kali, alangli kam choklemdun, laso pensi alangli Bithung arat atum aphan lengket patak pa adon tin ki laso asai ingdip to. Don pon aphansi. Don. Ha? Bithung arat. Lasi lason bai kaprek along ta ron ponji ma sir? Lake government pen scheme ke do-i seta labang ke jongjung pensi neli sopo abang. Dak Bithung. Amen nangchethanji ma la? Nelitum arong amen ke dak Sarihajan heri, Sarihajan, Langsangti Sarihajan puta pu he, IB lo he, IB Supuri lo. Tane nelitum arjulonglo nanglitum arong apharman. Lakh 5 budget pen ladak sand gravel kelong ajir dingpiklo. Tane nanglitum ladak sand gravel ladak kaselam pon thek pon longlo ma? Thek pon longlelang, thek pon longlelang si pini nanglitum aphan nanghang nangkoklo he. Nanglitum ta theklonglo, dak long jokon kharvang kharvang. Arni ding-olo, arni neli ta phone kuri-iklo, batai hini kethom lo hedi, alangli hala Thesopi Teronpi pu contractor aphan hedi, amat hala keso belek belek alam sang kethanlo he, anta netum abangke lahai abangke chinine-lo. Athema ko-an ne abosor lo dak long mane tovar kabonai theklongle pinlang. Si mane netum abangke la sand gravel tame bujalo he, barikha ahut abangke anta nangpi ke nangpilo. Bonta tovar abangke barikha parjui ta non anta theklongledetlo. Dak sand gravel ta nangledetlo, Sangti along ko ajat ta avedetlo. Netum ke dak la-an le kahelo ret kali, highway pen nanglitum theklongpo hedi. Anta netum hodai ke hong pensi, ne mane jiman akam sita hongsi dam nangkok ti mati di. Bojar akuri pen chenglok, school kedun pen chenglok, tuition sob ke hongsi dam nangkok tilo na. Nelitum ko-an le kevang kedam ko-an le kasiksak ladak long lang barikha ahut te lang la don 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 po. Osomar aphan school chethondunlo pulote laso alang pensi hedi. Scooty ta dam hengno par he, oh. Mane lasonsi par nangkok tilo la. Scooty pen kachingkoi onglo nangtheklonglo di, nangke hedi. Latum ta kachingkoi onglo, dumi thang kachingkoi onglo, ekbar hedi, echoi hin hedi chingsek laplo. Lasi lason obostha ke kopulo di. Lasi alanglitum hedi, mane la contract en ta chin, mane matha chot nangji. Contract enlo pulote alangtum ta isi mane kopilo, adaito do. La chiklem nangji mati di labangke hedi. Anang halatum abang chiklem hedi lo so adaito abangke. Lasi pini abangke nanglitum nanghang nangkok, nangchuningri nangkok le labangke. Lason tovar hingno ke non adin ke suli le lo kali ma kala. Sob ta theklonglo. Anu puno sitame non ke ali ke me phun tovar ke mengse lo. Non ilitum pura mete Karbi Anglong hedi. Atok atok area along hedi. Tovar hingno pik pik an lang. Ili kachedam hedi chitherak kami anta do. Kali ma kala. Anta komat kechokche ne, nelitum matha abangke hala dak pen ke hedi choksemlo pujalo. Alangli CM pu sita, EM pu sita, halatum abangke nangpi tahai pu he, nangpi ta nangpilo, anta ladak la contract en abangke hedi nangpangsamri tilo nelitum aphan. Tane ante la Thesopi Teronpi pu aphan nanglitum aphong phong phone call lo pusi nangli ningjelo. Tane halaso ka phone chingki ahut pilo alangli nangkepupu ke? Nangpulo he first abangke hedi mane kosonlo non 2 months nanghong thap pujalo. Ako ekdom kosto ong mat ako next call kuri thulo. Once month aphi ke kuri vek pu pusi nangpulo he. Non ke anta November lo December nangkelepo, lapu la pen ningkreng nangkelepo. Ningkreng lote neke lang ave arve ta kom mati di. Chelat mechit sonlo. Kono ningkreng ahut jodi lale Sangti Longkoi le nangthoklo pute lake. Athak si dolapo mati. Lut ta lutdetlo labangke. Kali ma kala. Arlo lutdetlo athak si dopo lake. Dam jampo labangke. Lasi barikha nangthok sote mane kosonlo chesak hetji pulo he. Muchotji pulo he anta. Kalidatlo. Mane abosor tin lo pulo. Mane chinine okol hedi, okol hala Thesopi Teronpi aphan nangpudam kali. Mane la voter nanglelo pulote hedi. Mane laso akam ke nangle-etlo ke pusi nangpupu tilo, so tovar alam jodi pudunlo pulote he. Anta ningkanvang ta hedi, lapusi parbomlo. Sanction-etlo pu akam nangledet titi he. Te nanglitum laso arong along don ko-an doji ne? Don ko-an pen adon ke dopik, ko-an doji ne ta 5 lang. Oh, non ke nangle rinti lang, ko-an lo ne ke? 50, 80 na ke doji bo. Doji. Doji di. 80 ako lapu Bongle arong le hisap laplo hedi, 100 ke doji. Ako eson lom dolang lapu hedi, arlo tovar la Adivasi mo chela ta tovar ke hedi. Nanglitum dam te hedi chinipo mane. Hadak ke hedi, tovar hedi, osonlo, dolong avepinlo mane. Chek si don roi roi si chelatlo. Ilitum ta chelatdun nangkok iti mati. Mane pire rap me aju firlo ke he. Anta halatum ta pusi chelatdet, halatum ta ke he. Photo jata nangmari titilo anta hedi, koson ne parjilo ding sam titi. Te nanglitum la, nanglitum aphan ke EM Surjya Rongphar ahin, nanglitum asavet tame sand gravel an ke nangpiponlo lakh 5 budget pen. Oh. Tame nangli pini puji ma, mane choningri pa ladak paklem paprapji aphan. Oh, alangli EM Surjya sir abangke nelitum abangke choningri abangke lahenlo je laso tovar abangke jate hedi. Non, mane non jongjong ke sand gravel choklo hedi. Jate mo aphi ta mane lason pakka rasta nangbonai pilote anso sesi ning kangsampo alangli do ahut hedi. La-an abangke nelitum ha Borjan abang chelang ponte pu jat abanglo la-an abangke. Alang area lo mati di, alang area lo hedi. Lam ningje thek-o-e hedi ne, mane lam hedi, arleng alam ningje thek pame kake he anta. Alangli mane laso tovar li nangchelang pon pame kake mesenpo. Aru ekbar meeting ahut hedi, alangli kethur cheng ahut hedi, nelitum chetonglo. Aru nelitum bangthom bangphli ningjelo hedi, mane tovar lason lason condition hedi. Alangli abang nangpulo. Arnisi bak vangpo pu jatlo, nanglangpo pu jatlo hedi. Aphi abangke koson ichi le nanglangdet jatlo. Nelitum abang chonghonglo anta. Laso tovar ajoine he. Mane abosor bosor mati barikha ahut ke kapepar nang hedi. Si la-an avelo alangliphan choningri abangke la ekdom prapjin pen laso tovar abangke hedi nelitum aphan mane nangpeme pisen lote hedi choro parpikpo, belek ajat ta nangne nelitum aphan la tovar chot athema tovar abangke bahir nahok kedam oi bangle vang sita jo erong kevang mane tovar kehingno barikha ahut alang pen nanghan pen de. Chetherak meme highway rong Karbi Anglong alam lang rata kali ma kali. La, la, la. Oh, lasi mane labangke kenangvek pon aphan ke tovar abangke he.